Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Jangmi niphai 29 arni West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong arlo Kheroni mate Phelangpi along PGR VGR angkang arlo aron re pen kedo kebe keche atum aphan tharle serak nangji pu athepi enponsi sarpi chintok pangpung atum pen japonsi song dhorom party alam chipupe pin pen Karbi akhei haivek nangji. Karbi aman pavir longle. Thurnon Karbi thurnon pu hangtaramsi Jengkha pathu aklam pen armu kachejeng nangpangchengsi Kheroni atovar kokthom an suri suri a-Karbi arat atum ning kipung chepaklangsi armu kachejeng pen kachesong ajaimek kepaklangpon abirta nangle. Pinpur me kedamtang 2024 aningkan Thangthang achiklo niphai 15 arni ASDC Youth Front KSA, KNCA ariso ejang atum PGR VGR angkang arlo kedo atum aphan tharle nangji pu West Karbi Anglong keparlo Dongka Revenue Circle athengno kachesong padodamdet pen aphi hem kachevang ahut Kheroni tovar kokpli along hong pen kevang vo-ik akhei arideng pen bang 11 sose a-Karbi ariso atum ahiring tangrak areng ahuso nanglo. Ilongri ihem nangdodun chot atumsi longle ahemphu aphan areng kepaso puke kemesen angthek kali pusi halabangso ahut apharo pharo asuri suri a-Karbi arat atum Kheroni along nangbarsi rat kachesong ingthur. Rat kachesong amede aphi ong akar thethu ong theklongsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen prekjam political leaders, Karbi Lo Charli Asong lapen kaprek kaprek hamphang asong atum aphan kedamtang 2024 aningkan Thangthang niphai 20 arni Diphu Arboretum cum Craft Center along hangsi ardi doklong pen chingki chingvailo. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang setame aron re pen PGR VGR angkang arlo kedo atum aphan tharle ponpo. Athe latum aphan High Court penta katharle un aron do pu rat athengno chechaksi lamthe cheparai ponlo. Bonta tharlepo pu chiklo jon pho plengdet aphi ta ketharleledet aputhak puthot Paipai niphai 6 arni Diphu rongsopi keparlo Birla pen Diphu an keng pen kedam ingsamjin pen kachesong asai kedeng ponbom ahut police atum blank fire ke-ap lathi charge kipi ajok so-arlo pen pen bang 25 sose kachesong arat atum areng ahuso nanglo. Bangso aphi Karbi Anglong arlo prekjam ahavar along setame kachesong asai dengpon. Bangso kachesong council kachari atum ningkan isi pleng-et aphi ta PGR VGR aputhak thangnat asai kedeng ketheklongledet ajok pini lethot ta PGR VGR kachesong along aphi nangchirui repin abangphu Karbi Nokbe ahamphang Chief Convener Litsong Rongphar, KATSSA, KSA, KSYC lapen non hetjong amahang kepathek Nokbe pu hamphang asong atum paterpi ponsi Jengkha pen Kheroni zero point an suri suri a-Karbi arat armu kachejeng pen kachesong ajaimek kedeng padopon. Bureau Report, KAT News. Karbi thurno! Karbi thurno! Karbi thurno! Kar la tu ap. Jasemet pet abangke nelitum la Karbi kachesong pusi amen abang hokponlo, amen pu kalilo, isi kachesong Karbi atum kachesong. Jasemet pet ke lake party alam ta kali, song alam ta kali, dhorom alam ta kali, lake kaita puverlo Karbi jasemet pet ke Karbi tangte Karbi pulo dak lake longle lapen Karbi amen pen. Longle amen pen lapen Karbi amen pensi nelitum karjap kachesong kacheto, lasi non dak Jengkha pen armuk pen itum ha Phelangpi an itum sangponbom dambom chesong bonbonpo. The non abang ning kereng nonai abangke pu iliphi atum abangke alanglitum ta laso longle amen pen nangchesong abangsi pini nangdunlo, nelitum nangparta. Iphi atum Arleng Saru atum ta pini karjap apathir thekthe pusitame auto pen nangponpo pu nang kroikre. Parok aphan phlung nangpo, ejat parok aphan phlung nangji. Parok aphan alongle tharle nangji pu ejat alanglitum pini dak Karbi aphan nangpatherakri. Yo, yo. Lasi nelitum ton jasemet pet abangke karjap abang chengponpo. Lasi pu aphi atum pen jat atum ta prak sarlu sarlar pen kethe kiding klim somane chenglok angton kadokave lapusi chengponpo. Labangke non an ningkan isi soselo pini pi apotsi nangkachobai loklo Team Karbi Anglong atum. Akehai Tuliram Ronghang pi apotsi nangpalubom nangchobaibomlo. Team Karbi Anglong kachari atum MP, MLA, CEM, EM atum pi apotsi Karbi saisel pi apotsi nangpatherakbomlang. Pi apotsi nangpangnek choilongbomlang. Pi apotsi Karbi aphan nangparembomlang. Halaso ning kipung pensi pini jasemet pen pini lethot tame ilitum aphrang ason alanglitum kamatha labangso kachesong abangke non alamso de mep chok ipu kemepji akachesong kali lake. Kali mati? Lake kemepji akachesong kali lake longle jokje tik abangke kachesong ke-otthipji. Lasi laso along abangke non iphi atum ahirjume ta itum along dolo, arleng kesar atum ahirjume ta dolo lapen dak kethe kiding klim somar chenglok kadokave do-an ta ladak rik-etlo. Lasi ilitum non abang chengpon-ikpo pusi armung si pu itum ingsamjin pensi itum rong rup chingki chethanponbom. Konane ke lang nang-isikpi atum dolo, konane kove nang-eleppi pen arong pen kanghong atum dolo, konane ke asa nang-edangpi atum dolo, lapusi rong rup pini dak itum kilometer kep krepho ha Phelangpi ansi itum abang chihumri hadak ansi dampo, lapu rat det Karbi akhei kachingthur atum abangsi Karbi Anglong kangpi abang pajaponpo, lalo jasemet pet ke. No eviction! No eviction! No eviction! Ha, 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 pula. Ephe. La. La. To. Ophi. Oh. Kopi akemang pensi pini labangso kachesong along nangli nangkachetongdunlo? Lake, lake phe, phe. Kopi akemang pensi pini ladak nangli nangkachetongdunlo? Neli? Oh. Chetong nangkoklo di nangji pu mati. Neli chinine. Oh. Ha, chinine lo. Longle alam si non nanglitum la kachesong aphan si nanglitum kaningje lo. Oh. Mesang lo. Oh. Nangli men ke ni? Neli men? Oh. Basapi Kropi. Basapi Kropi. Oh. Nangli arta ko-an bak dopo? Chipuk si detlo. Oh, oh. Ilitum aphan la Karbi Anglong longle phelang Karbi atum jok nangji pu. Karbi longle phelang paro kona Bengali Bihari atum nangkethi-et pen ajok. Alanglitum ta amoi chingki ven chingki ven alanglitum labangso aning chethang un-e si pini labangso ke, laso kachesong along abangke pini alangtum ahirjume nangpidunlo. Lapusi Karbi Anglong arat atum, Karbi Anglong arat atum labangso mathatha. Je ilitum Karbi Anglong, East West Karbi Anglong along paro kona mana aso Karbi Anglong le aphelang nangkethi-et pen ajok. Pini ladak Chilangtha, Sarpiru, alanglitum amoi chingki ven chingki ven alangtum hem pen nangbarsi labangso kachesong hongklam along alanglitum ke kam nangchijordun. Ilitum Karbi atum chitherak nangji lapen ilitum ining isivet kedo aporlo. Non ante ilitum mek prang thekthelang pute ilitum aphan lake kevir arni si nanglebomlo. Lasi non abangke pini ladak pen Phelangpi an keng pen kedam aphan si non chesiklo, lasi alanglitum si la kadokave sarbu sarhang atum si labangso akam keklem pini labangso kepachun peme aphan ahirjume nangpidunlo. Dongkamukam range angkang arlo along rong arat atum aphan arlong kepanghangji pu alam pachinine pinpen aning hang aling kapanghang arit ajok rong arat atum kedo kedam a-ok kachirom kom alam ke klangdet pen aphi puthot labangso alam ke aputhak Dongkamukam Range Office along a ranger aphan karju ahut nangkethandun ateng ke Dongkamukam Forest atum aphan setame arlong kapanghangji pu alam birta pipe pusi Ranger Bidutpor Ronghang pen than pachinipo. Dongkamukam range angkang arlo along rong arat atum aphan pachinine pinpen aning hang aling arlong kepanghang arat ajok rong arat atum kesung kachetong nang aputhak rong arat atum pen kaningri alamthe lapen arlong kepanghang apor ahut Dongkamukam Range Forest achokomar atum adim aklong along paledunde pu rong arat atum pen kaningje alamthe aputhak puthot Dongkamukam Range Office along nelitum apherangke Stephen Teron pen palidamsi Dongkamukam Range Officer Ranger Bidutpor Ronghang aphan karju ahut nangkepachinidun ateng ke Dongkamukam pen Hamren adak an Assam Mala scheme pen tovar selam ponbom. Laso kaselam bom atovar along pen along adim ke kapakeng pon nangkok adim ta dokok apotsi tovar pakeng pon. Laso kapakeng pon adim along arlong kedokok ajok kapanghang ponji aphan DC office pensi order alo peklang. প্ৰথমতে যিটো কাম কৰিছিলে, যিটো ৰাস্তা যিটো বনাইছিলে, তেতিয়া সেইটো সময়তে যিটো ৰাস্তাত যিটো পাথৰ পায়, এইটোতো ভাঙিবলগীয়া হৈছে। কিন্তু বাহিৰত যিটো আমি দেখা পাইছোঁ আগতে, পাছতে আমি দেখা পাইছোঁ, সেইবিলাক পাছত আমি গম পালোঁ যে এইবিলাক সিহঁতে যিটো ROW, যিটো right to way, সেইটো বাহিৰে যদি কৰিলে আমি জনাৰ পাছত আমি তাতে মানে এনকুৱাৰী গৈছিলোঁ। তাৰপিছত আমি পাইছোঁ যে তাতে এইবিলাক আপোনালোকে মাইনিং কৰিব লাগিব। এইটো মাইনিং কৰিবলৈ কাৰণে আমি সিহঁতক বুজাইছিলোঁ কেনেকুৱা কি প্ৰচেছটো কেনেকুৱা কৰিব লাগে। সিহঁতে আহি পেলাই আমাৰ তাত আহিছিলে যে এইটো সিহঁতে মানে ল'বলৈ বিচাৰিছে। আমি ইয়াৰ পৰা যি যি ৰিকুৱাৰমেণ্ট আছে আমি কাগজ পত্ৰ এইবিলাক চব ঠিক কৰি কিনি আমি ডিভিজনলৈ যিটো ৰিকুৱাৰমেণ্ট যিটো আছে এইবিলাক আমি পঠাই, ৰাস্তাটো পাথৰ চাথৰ বহুত আছে, সঁচা তাতে আছে। এইবিলাক জাগাত ব্লাষ্টিংটো কৰে, কিন্তু এই কিবা ব্লাষ্টিং কৰাটো সিহঁতে DCৰ পৰা এইটো এটা ব্লাষ্টিং অৰ্ডাৰ পোৱাৰ পাছতে এইটো কিবাটো কৰা হৈছে সিহঁতে। Arlong kepanghangji aphan order arlo ke nelitum asai hem along ta nangpali. Setame ABCI company pen arlong kepanghangji pu arni ke nelitum Forest Department aphan ke pachini. Aron ateng pulo tangte Forest Department aphan pachini nangji, setame nangpachini. Laso ajoksi arlong kapanghang apor ahut paledun thekthedetlo pusi Ranger Ronghang asangho pen pachinipo. Forest আৰু police ডিপাৰ্টমেণ্টৰ তাত গৈ পোৱা নাই বুলি এটা অভিযোগ আহিছে পাব্লিকে, আপুনি কি ক'ব? আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰাতো আমি চিঠি অহা নাই কাৰণে আমি যাবলৈ পৰা নাই। চিঠি আহিলেতো আমি গ'লে হয়। তথাপি মই জনামতেতো কিবা পুলিচৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট কাৰণে কিবা এটা letter of intent কিবা এটা দিছে নেকি? মানে ব্লাষ্টিঙৰ বিষয় লৈও আপোনালোকক জনোৱা নাই আৰু? ব্লাষ্টিঙৰ যেতিয়া হৈছিলে, তেতিয়া এইবিলাক আমাক জনা নাই। আমাক, আমি গম পাইছোঁ, কিন্তু মানে ব্লাষ্টিঙৰ কিবাটো অৰ্ডাৰটো পাইছে বুলি গম পাইছোঁ। আমাৰ তাত কিবা এটা লেটাৰটো পাইছে যে ব্লাষ্টিঙৰ কাৰণে। তথাপি যেতিয়া ব্লাষ্টিং যে হ'ব, সেইটো সময়ত আমাক মাতিব লাগিছিলে। এইটো কিবা লেটাৰটো আমি তেনেকুৱাটো পোৱা নাই। ব্লাষ্টিং কৰা সময়ত এনে ডিপাৰ্টমেণ্টৰ, আপোনালোকৰ ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ বা পুলিচ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মানুহ থাকিব লাগে আপোনাৰ মতে? নাই, এইটো মোৰ মতে নহয়, এইটো ৰুলছ আছে, ৰুলছৰ মতে। এইটো আমাক মাতিবই লাগিব, আমাক আৰু পুলিচ ডিপাৰ্টমেণ্টক মাতিবই লাগিব। যেতিয়া ব্লাষ্টিং যদি হয়, এইবিলাক চেক কৰিব লাগিব তো, য'ত মানুহৰ মুভমেণ্ট, ভেহিকলছৰ মুভমেণ্ট, যাতে মানুহে যদি ইনজিউৰ নহয় ব্লাষ্টিঙৰ কিবা কাৰণত। এতিয়া মানে আপোনালোককো গম নোপোৱাকৈ কৰি আছে আৰু এইবোৰ চব চোৰৰ দ্বাৰা কাম কৰা নিচিনা হৈছে তাৰমানে, যিহেতুকে আপুনি ইয়াত এজন বিষয়ববীয়া আছে। গম নাপায় বুলি। মই এনেইতো আমাক জনাব লাগিছে, কিন্তু আমি পোৱা নাই এই কাগজটো। সেইটো কাৰণে আমি যাবলৈ পৰা নাই। কাৰণ আমাৰো বেলেগ বেলেগ ডিউটি থাকেতো। এইটো যদি আমি গম পালেহেঁতেন আমি গ'লে হয়। নিশ্চয় গ'লে হয় আৰু। Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Deithar Forest IB ahem along Duarbagori Press Club atum President Secretary arpu kimi mate in-charge kachepekpo. Lasonsi pirthe along isi asong pulotangte ahemphu dovek nangji. Ahemphu ave pulotangte kasiksak dokok titi. Lason thakthaksi Duarbagori Press Club a President Bidya Sing Engleng setame alangli asopo kesodet pen ajoksi Duarbagori Press Club charipon abang avedet asonsi chemandetlo. Lapen members atum setame keklem kedam katikup dokoksi puthot non amat in-charge chepipon nangkoklo. Aphrang ke General Secretary ke Rajesh Teron, Assistant General Secretary ke Rangsina Bey atum setame non amat ke in-charge President Rajesh Teron, General Secretary Rangsina Bey atum aphansi chedonsar pen arpu kimi chepekponlo. Nelitum pini dak Duarbagori Press Club pen nelitum kachingvai alamthe ke lason henlo. Je nelitum along dak Duarbagori Press Club along nelitum President aphan abangsi pinilo, kachingvai alamthe abang henlo, President alamthe abang chingvailo. Nelitum a President abang je alangli keso ke-un-e kedokok ajok alangli hospital si do, lasi alangli nelitum Duarbagori Press Club aphan nangkejapon un-edet asonsi dolo. Lason athaksi non abangke nelitum dak Duarbagori Press Club pen je executive meeting nelitum doponlo. Laso a meeting kedo pen nelitum chingki chingvai pen je nelitum abang President in-charge abang non ko abang nelitum abang en dengpon nangkokpo, lapen itum klempon nangkokpo pu alamthe pen itum pini chingvailo. Laso kachingvai along pen nelitum pini dak kachingvai ateng pen neli dak non mat president in charge abang ke lake neliphansi chingvai sar pen neliphan arpu nangpiponlo, la press club along pen abang ke. Lapen secretary abang ta puthot in charge abang ke pipon thu nangkoklo, athe inutvet ke president secretary in charge ke dengrum ta un-edet penang apot, lasi secretary in charge abang non amat lake nelitum along do, kachinghon korte Rangsina Bey, alangliphansi secretary in charge abang ke puthot pipon thulo. Athe nelitum dak Duarbagori Press Club pen sitame keklem kedam ansose kapangtang pon thuji aphansi nelitum pini dak chingki chingvai ponlo, lapen nelitum ansose si nelitum dak Duarbagori arat aphan nelitum je birta ho ahin sitame kapachethang ponji aphan nelitum chesik chedang ponlo. Bidya Sing Engleng abarim President non amat ke bidisar, President Rajesh Teron, Vice President Ardison Rongphar, General Secretary Rangsina Bey, Assistant General Secretary Andrio Hanse, Financial Secretary Robinson Killing, Debating Secretary Dorsing Tokbi, Kaziranga in-charge Thomson Terang, Office Secretary Risan Ingti, Assistant Office Secretary Edwardson Kro, Sport and Culture Secretary Rovelson Rongpi, Organizing Secretary Amo Singti, Publicity Secretary Joy Sing Teron, lapen membership atum Mirsing Tokbi, Harthang Singnar, Babu Terang, Hundor Tokbi, Mongol Sing Kro lapen Semsing Engleng atum henlo. The isi ahem longlo pulotangte President henlo arpu kethenei. Sitame nelitum non aphrang President nangkokpo alangli Engleng sangho, alangli Bidya Sing Engleng, alangli nangchari sitame alang ta mesen. Lapen alangli sitame keso, amena le keso kali, asopo keso sitame amena keso atenglo. Alangli sopo keso thektik ajok alangli sitame nelitum along non keklem kedam nelitum chepadukpik nangji apor sitame alangli sitame keso un-e dokok ajoine nelitum along apor nangchepidun un-edet apot nelitum kadokave sitame ningduklo. Sitame Duarbagori Press Club pen nelitum lapusi pangtang bom nangkokji lapen nelitum pareng bom nangkokji apotsi nelitum kadokave chingvai pen alangli Teron sangho nelitum aphrang alangli sitame secretary si dobomlo, sitame nelitum kadokave chingvai thusi alangliphansi puthot non abangke president in charge alangliphansi non ko nelitum pekponlo. Lapen alangli dolar abangke neliphansi secretary arpu abangke nangpekponlo, lasi non abangke Duarbagori Press Club along abangke lapu Rajesh Teron henlo president, ke neli abangke secretary lo. Lasi nelitum sitame nonsi arpu kimi si kedeng thu pu asonlo, lasi nelitum sitame keklem kedam along sitame ansose aphrang pen non ansose keklem dam pame pon thekji lapen kechari chalon pon thekji aphan sitame nanglitum kadokave rat atum sitame arnam hirjume nanghangpidunpo pusi nelitum sitame ning chethelo. Temane jila nelitum a president Engleng sangho abang asap osopo keso dokok ajok non Jorhat si chelangbom. Lasi alangli asap katikuk dokoklo, nelitum tame lason mei meeting penan kedode arni dinglo lapen lason chekak jamji a system si dokoklo, lasi non ching nelitum members atum pen an chingvai chingsai thulo, non akimi non amat ilitum arpu chepepe te, ilitum siksak dokokpo, katikuk dokokpo pu nelitum chingvaisi chedon sar pen pu akehai Rajesh Teron aphansi nelitum non amat ke president arpu pilo lapen labangso adun general secretary mate kongchun abang abang pu alangli Rangsina Bey akehai aphansi puthot pipon thulo, lasi neli. Lasi non kevangji Deithor Town, Dolamara Town lapen Kajir Ronghangpi Memorial Park Kohora cleanliness drive asai sitame dengponji puta cheparaipo. Pen pini nelitum kachingvai pon alamthe ta nelitum dak do, athe nelitum office building aphuthak lapen nelitum la non nangkeleji town committee along an sitame nelitum cleanliness ahin sitame kedengpon paduji, dak ha Kohora Kajir Ronghangpi park pen chenglok dak Dolamara Town Committee lapen dak Deithor Town Committee la longthom sitame nelitum cleanliness mate sapha lason nelitum asai dengponji. Lapen anchot ta kalisi Duarbagori High School along ta HSLC asatlang ke-undun atum aphan sitame felicitation program sitame kedengponji aphan ta cheparai ponthu. Lason thaksi nelitum dak Duarbagori a constituency along je score along ahin sitame nelitum HSLC kepass atum penang an a score along je percentage mesen mesen adim along nelitum kahumri dam pen nelitum halatum aphan aning keparong pen kekarcho damji aphan nelitum klemponji lapen hala score percentage kavepin pin adim abang sitame nelitum awareness sitame kipi damji aphan nelitum pini chingki chingvai ponlo. Lahenlo pini neli. Lasi bangso amei along mesen me-et pen pachun ponlonglo. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.